Тәнімай, жақтан қазағымай, рахмет. Мұна тауқа тарды шашқан, әрзеден соққан шапалаттарыңызға рахмет ағайын. Уважаемые дамы и господа, разрешите напомнить в начале мероприятия. Сегодня мы не в филиале Каспийского банка. Сегодня на жігіттердің сұлтаны Алматжан әкеммен, нәзік жандардың сұлуы Гүлнәр ананың шаңырағында той ағайын. Шах масат плоды кинагай, на подтянешь, на потой подтосит. Шах масат плод, это голливудская улыбка, замечательное настроение, именно турбака шаут перед шапалах. Так что слушай меня внимательно. Это было нежданчик, я понимаю. Давайте сделаем вот так. Мен каскет палам, мен басына шыққан кезде, құтты бөздері, жақсы көреді балаларыңызды, болмаса бір болашақ кеу балаларыңыз күтіп алғандар бар. Арқа жаққа, айқа жұп шапалақ пен маған шауып беріңіздер. Хорошо? Доктор Класс, поаплодируйте, хорошо? Стоп! Забыли, мен кетті. Жүргіздің етегінде ерте өттім, айыл арманымды ерте өттім. Арла мінез болады тұл бойымда, бұғыны бекімеген бөлтіріктің. Ассалауы ғарекім халқым менің, арқама жұғынатқан өркіліктің. Бір Алладан басқаны қорқпайтын, ұрпаға мұндысың өртіріктің. Кеш жан қазағына, ассалауы ғарекім, той құтты баса! Рахмет ағайын, ал ағайын, қазақ айтат, келінің бетін кім ашса, сол ыстық дейді, демая красавица мама Гүлнәр. Вот она, давайте поаплодируем ей, пожалуйста. Но мамаға қарасаңыздар, такая спокойная, заметили, да? Бір қой аузынан шығамайтын, спокойная біздің мама. Маманың келбетіне қарап тұрсам, құтты бір. Алатаудың бөктеріндегі жотасындай, түйінің бір сүт сүйгімді ғана ботасындай, менің Гүлнәр мамамның қазір келбетіне қарасаңыздар, құтты бір индийский кинодағы Зита менен гитарын шиштерен қасын едем. Шапалам құрындасын. Ал Айнұр, күндіз қасында жүретін, түнде түсіне кіретін менен осы кісі. Уважаемые дамы и господа, готовим свои ладони, шапалаху ругатайна! Хозяева мероприятия, красавчик папа Алматжан, божественная мама Гүлнәр! Шабалах той елі! Жүректегі құзған сезім қамалыны, сағыну мен жүрмін атты жанарыңды. Күнімде сен етті түйімі қабағыны, түрмексің қан жайынды жауабыңды. Любого, который ради тебя готов на все. Я знаю, их много. Начнем с одного. Как зовут? Ерлан. Ерлан! На Оланган не шалунга. Так, Айнурочка, среди же... не смотри народу попой, смотри на них. Стой, Ерлан, стой, стой, куда идешь? Среди женского пола любую, которая на тебя, за тебя готова на все. Я знаю их много, давай начнем с одного. Одну. Любую, вызови одну из женского пола. Я знаю их много. Да, одну, любую. Кто это? Еркежан. Еркежан, где она?
Ерлан, это фоновая музыка для нее. Ты должен просто стоять. Все, идем сюда. Еркежан, мында. Ерлан сюда. Кель, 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 кель. Карама-карстур. Так. Ережелер өте оп-оңай. Біздің мақсат жақтан әрдайым ер азамат шығады, Айнур жақтан әрдайым азаматша әйел азаматша шығады. Женский пол выходит. Танцует раз на раз. Лучший или лучшая остается, худший или худшая уходит. Если уходит мужской пол, мақсат басқасын шақырас. Если уходит женский пол, Айнура зовете другую. Хорошо? Окей, участвуют все. Ең үздік, ең соңында қалған адамға бізден ерекше екі жастан сисяпат. Ну, Ерлан, давай. Поехали, моя сестра. Пресса. О, боже! Ойбай, Ерлан! Құдай, Ерланның билеген кезде қимылнамайтын жер жоқ екен, Құдай сақтасын. Құдаша, чуть-чуть весевая категория не сопадает, я извиняюсь. Все, Ерлан остается. Айнура, кто? Давай такого же титана, как он, прям, такого прям. Или титанику маленькую, кто? Жадра. Жадра! Ерлан, успокойся, я же говорю, это фоновая музыка для них, ты просто должен ждать, все. Ну, Ерлан, я тебе не завидую. Это семейская зайсанская бомба. Так, пинаться, кусаться, царапаться нельзя, ниже пояса не пинаемся, окей? Только танцуй. Все, поехали, маэстро! Котелю хазмане? Жу-жу. Били жусо? Жан, қайта ғой, қайта ғой, қайта ғой. Қайта ғой, қайта ғой. Жан, қымбат дама. Мына аш қасқыр ханым түсті ғой. Это фоно для неё, для неё. Қымбат. Жан машин, последняя надежда на тебя, Құдаша. Мына уже екі қыздың бетін қайтарып жүргенсің уже. Тебе надо көзің жұмғансың. Мына айғыр шақ қалдырмады ғой, жаным әшін қайда қош. Мә, қымбат, все, забирай подарок, уходи, қымбат. Пока не поздно, уходите, қымбат лучше. Айнура, кто? Гүлшат апай теперь. Гүлшат апай. Гүлшат апай! Гүлшат апай! Ерлан, теперь ты у нас сейчас потанцуешь. Давайте, Гүлшат апай! Жүректегі бұзған сезім қамалыңды Сағынумен жүрмін оттай жанарыңды Әй күлімдесен етті түрмей қабағыңды Күттірмексің қанша енді жауабыңды Әй дұрс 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 жүрек қағады Дұрс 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 сенсің қалауы Рахмет! Гүлнар апай мәңіз күшті подарок сол бере сұлайын деп шақырған қос Қайта қойыңыз Кто? Бұл апай Бұл апа! Бум-бум-бумба, ана бум-бум-бумба, ана ана бум... Стоп! Ща будете... Ну, Ерлан, пока! Айн! Рахмет! Спасибо! До свидания! Бум-бум-бумба! Ну! Рахмет! Бұл-бұл-ханымға қарап, я могу смело сказать, Макс любого! Нет. Сосын той стар деген ұжымына бәріне мында бар рахмет. Жәнадан тауып алған баламызға, Асхатқа мында бір рахмет. Той 60-70% соның арқасы күшті өткені. Қалғаны біздікі, сіздікі. Осылай поддержка жасап Асхатқа. Рахмет, көптен көп рахмет бәрімізге.
Асхатқа рахмет. Рахмет, оқасы жоқ сіздерге де рахмет әтер. Балалығып тауып атыстыр, рахмет енді, Алла разы болсын сіздерге. Рахмет ағайын, той есте шапалар. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бақытта, шаттықта, есендікте, саулықта, өтсін өмір жылдарымыз толы болып байлыққа. Бүгінгі осында кереметте дүбірлі тойды, так скажу, по современному языку, то, что оформлено от буквы А до Я, под ключ, замечательное агентство в Астане, Event Toy Star. Давайте поаплодируем. Ағайын, қазақ айтады, біткен іске сыншы көп дейді. Әйтеуір бүгінгі тойда барын салып, нарын салып, маңдайық терін шығарып, басқарған мына томпа қара домалақ Асхат ұлдарыңыздың қателігі болса, жасырыңыздар, пожалуйста. Жақсылығым болса, 10 есе асырыңыздар. 5 сағат басқарған тамадаға неужели бір 5 секунд шапалар алмайсыздар? Жігіт болсаң шоқ бол, шоқ болмасаң жоқ бол, деген сөзді ұғып ал, құлағыңа құйып ал, газды қатты баспа, ғайы көрсең қашпа, айналайын айдаушы ерегіспе саспа. Айрыпорқа барамын, жерден клиент аламын, келе жатып көшеден бау.